Goyang. Angkat dikit. Cuma mobil tu lah lemak dak. Cuma mobil tu. Ah, mobil ini buat salah. 25. Ah, SD tu. Ah, di situ lah ado bakso pulo. Bunda, minta Bunda bakso nah. Ini itulah yang itu. Iyo. Yo, ini yang lanang itu. Tidak tahu siapa nama. Itulah sebentar itu. Kapan iwaknyo tu ke rumah, dari pucuk kasur. Duduk pula baik. Dari mana? Dari tengah. Rancak. Ini api ya.